Sean bienvenidos a Pulso Positivo. Estas afirmaciones están diseñadas para cultivar un corazón lleno de humildad y paz. Puedes simplemente escuchar, repetirlas en tu mente o decirlas en voz alta, lo que te haga sentir en calma. Tómate un momento para respirar profundamente conmigo. Inhala, deja que el aire te llene de calma. Exhala y suelta cualquier tensión. Ahora comencemos. Abro mi corazón a la humildad y al crecimiento. Siento gratitud por las lecciones que la vida enseña. Reconozco mis fortalezas y acepto mis limitaciones. La humildad me trae paz y claridad. Trato a los demás con bondad y respeto. Abrazo la sabiduría que viene de escuchar. Cada día soy más consciente de mi lugar en el mundo. Dejo ir la necesidad de tener la razón y elijo la comprensión. Vivo con humildad y en paz interior. No olvides dar like, suscribirte y compartir este video si te trajo paz y positividad. Tu apoyo nos ayuda a crecer. Gracias por estar aquí.